khapangni takhukte bukhsong norok jotanono khulumka जों tini teiwai sa haino hai norokni bwskango Lobmung no tubuwai phaiphiukha Lobmung bicha pungkha rasa brei Kokthai wngkha Subrai nini phola no rohordi tei swngcharno kiphilwi kwtal khlai phidi Subrai nini phola rohordi tei swngcharno kiphilwi kwtal khlai phidi Subrai nini phola rohordi tei swngcharno kiphilwi kwtal khlai phidi Ani ragma Subrai no lobdi O Subrai ani kaito nung belai koto O Subrai nini samung ro busuk sidal bidal Swngcharno nini snamjak manai bai kupulu Subrai nini phola rohordi tei swngcharno kiphilwi kwtal khlai phidi Subrai nini phola rohordi tei swngcharno kiphilwi kwtal khlai phidi Nini borok rokni hamano rosaki borok thuyo Te hadului ono kiphilwi thang firo Nung nini phola rohorki borok sanam jakha Te nung hano kwtal khlai firo Subrai nini phola rohordi tei swngcharno kiphilwi kwtal khlai phidi Subrai nini phola rohordi tei swngcharno kiphilwi kwtal khlai phidi Subrai ni swngsa mol brum brum tong thun Subrai bini yagli samurongli bagui bukha tong thok thun Ang bono tui wan sukma bono tong thok ru thun Tamni hunba ang Subrai no tui tong thok bo Subrai nini